Bang Bewok ngintip aja, enggak saya nggak tahu lebih dia Bang Bewok. Ya, dia di sono, gua di sini. Tukar lah, Bang Bewok ambil bini saya. Ini bini saya ambil. Bewok nambah cenggoh. Bisa begitu ya. Ayo, masih bersama.